E siman te na su aki. Li? Bon so. Ken ta bisa bon? Ok. Ken ta bisa mas ku bon? Ok, mas ku bon, ok. Mi siman ta kanando mas ku bon. Den nòmber di Hesus. Awenochi nos ta ban kuminsá ku e promé kantika, ku ta kantika 474. 474 ta bisa, Tuma nòmber di nos Kristu den tristesa, den dolor, L'e duna bo alegria i tambe mas amor. To esaki ta laga nos kaba e siman mas ku bon. Ke bo ta bisa? Kantika 474. Laga nos tur kanta. Tuma nomber di nos Kristu. Den tristesa i dolor, L'e duna bo alegria, L'e duna bo mas e nomber bon, Nomber, nomber bon, O ki bon alegria pa nos tur. Nomber bon, O ki bon. Esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. Nomber, nomber bon, oh ki bon alegria pa nos tur. Nomber bon, oh ki bon, esperansa di nos tur. Laga mi tende bo kanta. Hesus nomber ta precioso, Hesus nomber ta stima. E ta duna nos gran goso. E ta duna nos gran goso, i nos boca ta canta. I nos boca ta canta. Nomber, nomber e bon, oh ki bon alegria pa nos tur. Nomber e bon, hopi bon, Esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nomber, Laga nos tur udia. Coronel e Rey di Reynan, pa henter eternidad. Nomber e bon, hopi bon alegria pa nos tur. Nomber e bon, hopi bon. Esperansa di nos tur. Alegria pa nos tur, anto esperansa pa kada un di nos. Ta berdad? Nos siguiente kantika ta bisa Kristiannan lanta, ta Señor ta manda, kantika seis, 610. Ta bisa nos den koro para bo kla ku Kristu, ora Kristu manda. Anto para kla i triunfá ku Hesus. Nos tur kantando. Cristiannan lanta, ta Señor ta manda, Ku elmo i eskudo i salba tur kla, Pa kontra ku e tentador sin temor, Para ku balor enfrenta e tentador, Para bo kla. Cristo a manda para bo cla y cu Jesus triunfa. Causa di. Semper ku zelo pa bo alab'é. Na unda e manda bo bai ku tur fervor, Para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla i ku Hesus triunfá. Sigui padilanti, Hesus ta ku bo, ku grasia l'e sostené fuerte su tou. Su amor ta un fuente kalmando dolor. Para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla, i ku Hesus triunfá. Para bo kla i triunfá ku Hesus. Nos último kantika, kantika dos. Unu tres, kantika dos shen dies tres. Ta bisa, Zona e trompèt, tok'é duru. Dikon? Dikon? Kristu ta bini atrobe. Kantika dos, unu, tres. Ta bisa asina aki, Zona e trompèt, zona e trompèt. Duru tok'é, Kristu ta bin atrobe. O peregrino, gosa bo i kanta. Paso Kristu ta bin atrobe. Kristu ta bini atrobe. O si, bin atrobe. Bini atrobe, bini atrobe. Kristu ta bini atrobe. Resone sero i ya no grite. Cristo ta bini atrobe. Bini den gloria e Lamchi mata. Cristo ta bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe. Cristo ta bini atrobe. Temblor di tera ta bisa na tur, Cristo ta bini atrobe. Tempestad fuerte ta siñal sigur, Cristo ta bini atrobe. Laga mi tende bo canta. Asina mes. Nashon ta rabia p'esei nos tur sa Kristu ta bini atrobe. Siensia ta krese i ta avansa Kristu ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe. Cristo ta bin atrobe. Mi rumannan pronto Cristo ta bini atrobe. Bo ta kere esaki? Nomber di Jesus. Amen. Serka nos Señor, kaminda nos a bini huntu pa studia e Palabra di Dios i risibí bendishon i risibí forsa i ánimo pa sigui dilanti. Su manera himno ku nos a kaba di kanta, Kristu ta bini atrobe. Tin rumannan ku ta na kaminda pa yega, laga nos kòrda nan den orashon pa nan por yega bou di guiansa di Spiritu Santu, pa huntu nos por alabá i glorifiká Dios su santu nòmber awe nochi. Un bia mas, bon bini den e kas di Dios, kaminda huntu nos ta kongregá pasobra. Tempu no ta duna mas. Nes momentunan aki mi ta invitá nos kada un ku nos planta para pa nos por tin un palabra di oracion. Nos ta ban canta. Nos bai kanta himno numero tres kuarenta. Hesus ta e Salbador Plama e notisia rònt ku Hesus ta e Salbador. Tres kuater sero. Ta den schedule. Nos tur kantando. Nos a tende zona bon, Hesus ta e Salbador. Plama e noticia rond, Hesus t'e Salbador. I be nobo tur caminda i be alrededor, Nos Señor ta bisa mi, Hesus t'e Salbador. Ribe ribe olanan, Hesus e Salbador, Siña tur e grandinan, Hesus e Salbador, Laga tur e islanan resoná ku tur fervor, Kanta di nos Salbador, Hesus e Salbador. Na fronteranan kant'é, Hesus e Salbador. Na su bida i morto mes, Hesus e Salbador. I tambe den skuridat, unda ta reina dolor, Kòrda den atversidat, Hesus e Salbador. Laga bientunan bisa, Hesus e Salbador. Laga tur nashon gosa, Hesus e Salbador. Abundante redenshon, laga nos duna honor, nos viktoria den pashon, Hesus e Salbador. Amen. Nos ta resa. Señor nos bon Dios, Tata di amor, Creador di shel i tera, cu bo nomber, Señor, sea santificá awor i pa semper. Tata awenochi nos ke gradici bo cu bo a bin ta cuida pa nos i cu awenochi bo a trece nos hunto p'asina, Señor, nos por duna tur honor i gloria na abo, Señor. Bendiciona e anochi aki, bendiciona cada ruman presente, esun cu no ta hunto cu nos awe, Señor, abo sa unda e ta, Tata. Laga cu bo Spiritu Santu move riba su curason, laga cu bo Spiritu Santu papia na dje di tal manera, Señor, cu e tambe por keda den bo presencia y sigui cana cu bo, Señor. Tata bendiciona nos predicador djawe nochi, aba bin ta papia cune, ba instruye kico mester wordo trece na bo pueblo. Laga cu bo Spiritu Santu habri nos curason awe nochi di tal manera, Señor, cu nos por compronde, acepta loke cu bo tin di bisa nos. Tur esaki, Tata, nos ta pidi i nos ta gradisí Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nes momentonan aki nos lo sinta, abri nos kurason pa risibí e palabra di Dios atraves di nos ruman, un di nos ansianonan, Anthony Polonius. Dios bendiciona nos y bendiciona eley tambe si cu e ta comparti cu nos e palabra di Dios. Amen. Dios bendiciona cada un di boso awe nochi un bia mas. Nos a yega na mitar di siman. Un bia mas awey ta mainta, nochi a cera. Dianan ta tin dia dushi tin dia no dushi pero nos tin ki sigui adilanti ta berdad? Awe nochi nos ta ben papia di un tema sumamente importante segun ku tempu ta sera riba nos Dios yuda kada un di nos pa nos por bira hendenan firme den fe. Laga nos biba komo rumannan sinseramente ku otro. Pasobra nos ta baña nos ku sorpresanan ku nos ta keda hopi straño. Pero laga nos ta firme. Nos ta hasi un palabra di orashon pa nos drenta e tema meditashon di awe nochi. Danki Tata un bia mas pa bo grasia, misericordia. Tata Santu, e momento a yega ku bo palabra Señor tin ki bai wòrdu abrí i abo ku ta tras di bo palabra ta bo mes tin ki hasié kla na kada un di nos. Ta p'esei, Señor, laga bo Spiritu Santu tuma mi komo un Su instrumento, papia atraves di mi lepnan, konforme bo grasia i miserikòrdia, i papia na kada mente ku ta aki awenochi, pa duna klaridat i hala nos mas serka di bo. No permití ku nos mentenan, Señor, alehá, sino, Señor, pa nos keda firme, mirando bo, Señor, ku e bistanan di fe, i someté diariamente na bo. Mi ta pidi ama danki ku pordon di nos pikanan, den nomber di Hesus. Mi rumannan, awenochi nos ta studia un tema. Nos ta wak tema nos ta yega ku e tempu pa nos kana yega. Sí. Sí. E ta manera ku a bai. Sí? E lo bai? Ta mi ta prima ku e kensa na. Ok. Esaki ta. Ok. Tur kos nobo, pone den man tin bia i tin sierto problema. Ok. Ok, firme den tur prueba. Mi rumannan, kada un di nos ta pasa den diferente pruebanan. Nos no ta skapa nan. Kada prueba tin un propósito. Nos mester, apesar di e pruebanan ta bin riba nos, nos mester keda para firme. Ya sabiendo ken nos ta sirbi. I keda para firme pidi Dios forsa pa nos sigui adilanti. Pasobra tin dos forsa ta bin bringa den e mundu aki, nos no sabi ki ora Dios ta permiti pa nos pruebanan bin riba nos, nan ta bin ku un proposito. Pero nos tin ki sigui konfia nos Dios. Ya, apesar di tur prueba ku bini. Yes. Ok. Um, mi yon cambia pa mi. Ya, ora mi dice mi man cambiele pa mi ta mas mio. Ok. Cambia pa mi numa. Sigui cambia tur nos yega na e introduccion. Yes. Ok. Cambia numa. Ok. Awe nos ta bay pa studia un tema di suma importancia pa nos bida spiritual. Ya? E ta mustra nos akinanan, segun historia, e siudat di Jerusalèm a wòrdu rondoná tres bes pa rei Nabucodonosor den su époka. Anto e ta sigui mustra nos akinan, mas o ménos na aña 605 promé ku Kristu, Den esaki a hiba e kosnan di uso presioso ku tabata ta den e magnífiko tèmpel di Salomon, ora nan a rondoná Jerusalèm, nan a ku e kosnan importante, nan a bai kuné. Mi rumannan, tin kos ku ta sosodiendo, nos ta bai pasa den sierto eksperensianan den último ora aki promé ku Kristu bini. Tin ku nan fafelu pa papia, pero nos tin ki papia nan, pa nos wòrdu konsientisá. Ya, anto pa nos paga pa Jesus. No wak kiko hende ta bisa, nos ta tende kiko nan ta bisa, pero wak kiko Dios ta bisa i paga pa loke ku Dios ta bisa. Pasobra Dios ta bo Salbador, ta E ta bo defensor den tur sirkunstansia. Ya ora nos para firme pa Dios, nos lo experiencia Dios personalmente. E mundu ta bai wòrdu sagudí fuertemente, e pueblo di Dios ta bai haña sla hopi duru, ya. Anto nos mester ta konsiente di e realidatnan aki, apesar ku nos ta bai haña sla hopi duru, pero Dios t'ei. Ya, pero un kos ku nos tin ki hasi, laga nos biba sinseramente ku otro. Dikon? Si nos mente, nos no trata nos un ku otro ku sinseridat, nos ta kai afó. E ta felu, pero nos ta bai mira. Ora nos mira den e tempu di epoka di Rei Nabucodonosor aki, kiko a pasa? Anto nan a rondoná e siudat di Jerusalèm, nan a kohe kosnan presioso di e tèmpel di den e tèmpel di Salomon, nan a kohe nan, kambia numa. Anto e ta bisa na aña. Yes. Den e oportunidat aki a hiba 10,000 prezunan i Daniel i na aña 586 promé ku Kristu. Siendo ku Daniel tabata ta, el a menshoná Daniel aparte kinan, pero nan a kohe hopi dje yunan di Dios bai kuné. Pero ora nos bai mira e eksperensianan, e kosnan ku tabata pasando, Esnan ku a sobresalí apesar di tur e 10,000 hudiunan ku nan a bai kuné na Babilonia, tres a sobresalí. Tres a wòrdu skibí den e Palabra di Dios ku a para firme pa Dios. Ke men di ta kantidat, simpelmente nos mester ta firme ku Dios. Ya. Anto e ta mustra nos ku 10,000 prezu i Daniel tambe a wòrdu ba. Ora nos wòrdu separá for di otro, di nos famianan, no ta nada dushi. Daniel un hóben, e otro 10,000 prezunan tambe, e otronan, mi sa ku ta hende grandi, muchanan tambe tabata meimei di nan. Pero wòrdu kòrtá for di bo famia, e ta, di promé e ta algu sumamente duru. Ya, pero pa duru ke ta, nan a bai ku nan. Anto, kiko a pasa? Ora nos bai mira e eksperensia di e hóbennan aki, su eksperensia den un tera straño, Babilonia, kon el a proponé den su kurason pa para pa loke ku Dios ta bisa. Anto e tempu ku nos ta drenta aki, mi rumannan, e kosnan tin bia ta bai Subi ba, subi ba, pero nos ta bai nos di sorpresa den e kos. Ya, e kos ta blokeando riba nos. Pero ora nos sigui analisá, e ta bisa nos den e mesun parti aki, Jerusalem den e momento aki nos ta bai studia algun aspecto di e capítulo 3 di Daniel cu lo mustra nos con nos por ta firme na Dios a pesar di dificultadnan. Anto den e caso di hoben aki Daniel, a pesar cu el a wordo separado di su famia, mi ta magina mi con e hoben aki ta sinti falta di su famia. Pero el a wordo instrui for di mucha tokante di Dios. Anto na e momento di separashon, el a proponé den su kurason pa para pa Dios. Anto den e momento aki, ora el a para pa Dios, nos ta bai mira, akinan e ta mustra nos Yes. Nabucodonosor a keda masha impreshoná pa e interpretashon di Daniel den kapítulo dos. Dikon? Pasobra Dios a permití Nabucodonosor haña un soño impaktante, pero Dios a kit'é for di su mente bèk. Anto e soño aki a siña asina pasobra e ke sa kiko e ta. Anto el a manda tur yama tur su magonan, pasobra Dios tabata bai manifestá ken ta Dios pa dilanti di rei Nabucodonosor, pa rei Nabucodonosor sabi ken ta Dios. Ya? Anto kiko ta pasa? Tin momentunan nos ta haña nos ku pruebanan, nos no ta komprondé ta dikon, pero sea firme ku Dios. Daniel a wòrdu saká for Jerusalèm, I ba Babilonia, e no tabata sa ta dikon mester a kue nan prezu bai kuné, pero Dios tabatin un propósito. Anto ora Dios a impaktá e rei Nabucodonosor di un soño importante pa mustrando ku su reino lo no keda pa semper, sino kual ta e reinonan ku ta sigui despues. Anto ora el a manda yama su magonan, su astrologonan, Dios simpelmente Dios a basha tur e diosnan di e mundu abou pa presentá e hòmber di Dios ku ta konfia Dios, ku tabata ta Daniel i su amigunan. Anto kiko Dios a hasi? Revelá Daniel e soño di Daniel dos, ku Daniel a splika esaki na rei Nabucodonosor. Anto rei Nabucodonosor a keda masha impaktante ku esaki, masha impreshoná ku esaki. Ora nos sigui bai dilanti, e ta bisa, E impreshon aki no tabata duradero. Apesar ku el a impaktá e rei aki, e no a keda pa largu tempu. Tin bia kosnan ta impaktá nos. Nos ta bira masha, pero despues ta manera e kos a disparsé, ta manera nada no pasa. No ta bèrdat? Anto, ora e rei Nabucodonosor aki, e impreshon aki no a kita, no tabata duradero, pues siendo den su palasio, un dia el a yega na un maraviyoso idea, apesar ku Dios a mustr'el kon e situashon ta bai. Anto el a yega na un maravioso idea, e tabata ta deseá ku su reino lo permanesé pa semper. Nos mundu ta bayendo den mesun direkshon awor. Tin algun podernan ku kesa ku por dominá pa nan tin kontrol I diabel ta bai venená tur kos. Nan ta matando e sistema di naturalesa di kuminda pa implantá nan kosnan, pa hinka kosnan. Kier sa ku nan ta keda biba pasobra nan ta gañá pa diabel. E ta fafelu. Pero ta realidatnan ku ta pasando nos dilanti. Ma komo ku nan ta bai manda kantidat di bestianan tambe. Pasobra nan tin un meta. E reinan di mundu aki, e mayoria di nan, mi tin tur e videonan aki, e mayoria di nan ta den un sekta di diabel. Anto nan ta haña instrukshon di diabel, di Lucifer. Anto nan ta siguiendo Lucifer fielmente, keriendo ku nan ta bai tin éksito. Pero nos komo pueblo di Dios tin un mensahe. Tin hopi di nos ku no konosé e mensahe ku nos tin. Pasobra hopi di nos a kuminsá bira hopi superfisial. Nos tin un mensahe. Anto e mensahenan ku ta drenta den profesianan pa splika, nos tin ki papia nan. Pasobra nan ta trese klaridat. Ya? Anto kiko a pasa kinanan? Ora rei Nabucodonosor aki, ora e soño ku a impreshon'é, e no a keda pa largu tempu, anto e tabata ke pa su reino dominá pa semper. Palabra di Dios no ta kai. E loke ku Dios bisa, e ta keda asina. E mester haña su kumplimentu fielmente. Kambia pa mi. Asina ta ku huntu ku su konseheronan awendia, awe ta ekspertonan, e rei huntu ku su konseheronan, huntu ku su ekspertonan di mas serkano, el a laga konstruí un imágen di sesenta Sí. El a laga construí un imagen di cua su estatura tabata 60 codo. Ke men di? E imagen tabata bastante grandi, un codo ta 45 centimeter, dis male cu 45. Pa nos mira con grandi el a traha e imagen aki. El a konstruyé, anto e ta sigui mustra nos akinanan. Esaki lo nifiká ku su reino lo ta loke ya Dios a revelá na dje. Pasobra Rei Nabucodonosor tabata ke pa su reino dominá eterno. Esei tabata su mente. Ora nos sigui mas dilanti, e ta bisa nos den Daniel tres uno, Rei Nabucodonosor a traha un imágen di oro, lokual su altura tabata sesenta kodo i su anchura seis kodo. El a lamt'é den e sabana di Dura na e provinsia di Babilonia. Loke ku nos tur ta konsiente di dje. I e ora ei e rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapnan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradónan i tur e gobernantenan di provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lamta. El a manda yama nan tur. I fielmente nan a bini sometí. Awe, den nos tempu, e kosnan ta moviendo di tal manera. Tiende di bisa mi, Polonius no papia kos ei. Pero mi ta papia. Bou di Covid, Nos a mira kon mundu hala den un liña. Mandato ta bini, tur ta implantá mesun midida, sí òf sí. Ta bèrdat? Esei tabata un komienso di un training. Anto, ta bai sosodé algu mesun kos ku a sosodé akinan. Anto e pueblo di Dios ta bai keda separá for di e unionnan aki. Lei kuma e pueblo di Dios, esnan ku ta para firme. Pasobra tin hopi dje personan ku ta profetisando awe, yunan di Dios, siguidornan di Dios, ora prueba bini, einan ta dobla. Mas ku 10,000 a bai Babilonia. Pero ta tres a sobresalí. Pasobra e preshon ku ta bini ora gobernashonnan, outoridatnan pone riba alma bou di Covid no ta eksperensi'é. No ta bèrdat? Anto si nos no konosé Dios pa eksperensia personalmente i pa para firme, nos ta dobla. Anto nos ta bin ku esküsnan dilanti, pero nos ta kana. Ora el a manda nan yama nan tur na dedikashon di e imágen ku Rei Nabukodonosor a lamta, e ta sigui bisa nos den Daniel tres tres, e ta bisa, Anto e satrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradornan i tur e gobernantenan di e provinsianan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku Rei Nabukodonosor a lamta, i nan a para dilanti di e imágen ku Nabukodonosor a lamta. Daniel, Revelashon diesshete, ta mustra nos kaminda tur e gobernashonnan di mundu ta someté bou di un outoridat. No ta bèrdat? Iglesianan ta sometiendo bou di mesun outoridat. Anto Dios a mustra nos tur esakinan. Ora nos mira, e ta skibí, mi ta yega na dje tambe si tempu permití, ora nos mira ku iglesia uní ku gobièrnu warda nos kurpa. Pasobra un kos ta yegando. Un ta pa hinka nos den pániko, pero nos tin ki bai kas tòg, òf no? Hesus tin ki bin tòg? Anto e hecho ku Hesus tin ki bin, e kosnan tin ki sosodé pa Hesus bin. No ta bèrdat? Anto ora nos sigui analisá ku koutela, nos ta bai mas dilanti, Daniel tres kuater ta bisa, E ora ei e anunsiadó a proklamá na bos haltu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma. Anto den nos tempu nan a kue e práktika aki bou di covid. E loke ku ta bin awaki, nos ta manera nos a bai kas den pasado, ya bai kas kere ku nos por drenta sabat bai iglesia, nos no por a drenta, no ta bèrdat? E loke ku ta bin awaki ta bai kohe nos di sorpresa atrobe. Pero e loke ku ta bin kohe nos aki, un tin draimentu bèk. Ta p'esei mi ta wisa, laga nos biba komo rumannan sinsero ku otro. Dikon? Mi rumannan, hopi hende ta bai wòrdu kòrtá for di e pueblo di Dios. Hesus su karakter mester wòrdu reflehá atraves di kada un di nos, kuminsá for yami. Nos mente pa ku otro mester ta un mente. No ta bèrdat? Ora nos sigui bai mas dilanti, e ta bisa asina aki. Daniel 3:5 ta bisa ku na e momento ku boso tende e zonido di kachu, di fluit, tamburei, arpa, solterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lamta. Òrdu, mandato. Anto e mandatonan aki ta ku un firmesa, si no fono, si bo no bai di akuerdo tal kos ta pasando. E ta suma fermente pa felo. Anto awor aki, un ta dobla pa e imagen, si no someté na e lei di dominikal, e lei di djadumingu. E di shete dia ta djasabra ku ta Sabat di Señor. E pueblo di Dios tin henter e dies mandamentu. Skucha bon. Tin asina tantu filosofia awor aki rondó di e promé dia di siman. No ta bèrdat? Ku ta djadumingu. Si djadumingu te di shete dia, e mesun djadumingu ta e promé dia di siman tambe komo dia di resurekshon. No ta bèrdat? No ta asina e mundu tene? Òf no? E mesun djadumingu ta e di shete dia nan ta bisa bo. E mesun djadumingu nan ta bisa bo ta e promé dia di siman ku ta Domingo di Resurekshon. Kua ta kua? Anto siendo Dios su palabra ta bisa e di shete dia ta Sabat. Anto e guera ta bini entre dobla pa djadumingu Of dobla pa Sabat. Pero no simplemente dobla pa Sabat, bo mester tin un experiencia cu bo Dios, camna cu bo Dios, pa bo por para firme. Danielnan tabata tin un comunion cu Dios diariamente, anto na momento di e prueba yega, nan tabata ta firme den cosnan chikitu, den cosnan grandi nan por a para. Anto si awe nos no hasié, nos ta kongregá huntu komo rumannan masha great. Pero e momento di prueba yega, si nos ta keda komo rumannan, ta otro. Dios ta sigui bisa nos akinan. Contrario na loke ya Dios a revelá a revelá atraves di e profeta Daniel. Pero Dios tabata ta permitiendo e kosnan pa mustra su poder na rei Nabucodonosor. Señor a permití nan kue e yunan di Dios bai kuné, algun a someté n'e poder di Babilonia. Tres a sobresalí, kuater a sobresalí. ku nan a para firme. Pasobra e pruebanan ku ta bini tabata tenso. E pruebanan ku ta bini den nos den nos tempu aki, nan ta bin tenso. Tur moveshon ta bayendo di tal manera, tur kos ta bai sistema digital. Great! Nos ta probechá, great! Awor ki tin bendita ta kon yam'é? E bendita robot ku nan ta traha kuné, AI a ta kio. Anto tin tin rumannan ku ta traha seremon riba AI pa bin prediká. Hm. Nos ke puntra AI tur kos, e ta kuminsá nèchi ku nos. Bo mente ta bai paso a paso ku e sistema, bo ta bira flo pa skudriñá pa investigá. Pasobra tur kos bo ta bai puntra AI. Anto ora AI kuminsá trose kosnan, mi nketa bo. Òf no? E ta vervelend hoor. Anto mundu ta kohendo, ta p'esei nan bisa bo, ta kon den internet, nan den me, riba internet, ta un net pa kohe hende den hasi nos mentenan floho. Mayoria di nos no usa bukinan mas. Pa nos wòrdu di lòk. Anto ora e kos blòk, nos ke kore puntra esaki, puntra esaya, puntra, ta ke. Señor a permití tur e bukinan den bo kas tòg. Ta pa nos konosé Dios tòg. Iglesia no ta kaminda pa hunga importante, mi rumannan. Iglesia ta kaminda pa nos sirbi i adorá Dios. Ora mi sigui bai mas dilanti, e ta bisa, lesa Daniel tres seis, les'é pa mi awor si mi hermana, hermanita. Ke ta bisa? Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente. Ok. Aki nan e ta mustra nos, mi rumannan, e menasa ta tras di e sistema si bo no bai di akuerdo. Anto, den Revelashon ta mustra nos ku nan ta bai kita for di nos, mira, ta haña nos ta bai haña nos riba aki, e kos ta hopi seka. Nan ta bai kita for di nos ku nos no por kumpra, ku nos no por bende. Bo tin hopi plaka na banko? Señor, e ta skibí den spiritu di profesia, ku Señor ta iluminá kada un di su yunan E momento ku nan mester deshasí di e rikesa pa progreso di evangelio. Si nos no hasié, e rikesa ta bai bira un seru nos dilanti ku ta stroba nos pa nos salbashon. Pero e desishon ta den bo man. Tras di e mandato, e menasa ta bin. E fòrnu di kandela ku ta hasi kayente kayente, e ta wòrdu bisá ku e fòrnu e rei a kent'el shete bia mas tantu. Dikon? Pasobra e tabatin un konsepto ku algu sobrenatural por libra e hendenan aki. E ta kent'el shete bia mas tantu ku nada no por libra nan. Kon tenso e kos ta bira? Pasa den e prueba solamente ku Dios nos por pasa den. Ta bèrdat? Spèrtamente aki ta konta pa mi tambe. Anto ora mi sigui kana bai dilanti, esaki tabata ta e kondishon. Òf ta fiel òf preferá pa buig manera e otronan. Anto kiko ta saña nos ku nes den nos tempu? Hopi bia nos saña nos ku e pretenshon ta bin dilanti. Ai no, bo tin ki komprendé, Dios ta komprendé, Dios ta amor. No ta bèrdat? Dios ta keda un Dios di amor. E ta un Dios di hustisia, e ta un Dios di huisio. Anto mundu awe ta drai rondó Dios ta amor. Lubidá ku Dios ta un Dios di hustisia i ta un Dios di huisio. Òf no? Anto hopi bia nos ta sigui dal bai. E e ai ora nos kue i sigui el nuebe. Mi rumannan, tin kosnan ku ta pasa ku ta hopi fafelo. Ora nos drenta eternidat, si nos drenta, nos ta puntra Dios, pero dikon tal no t'ei? Mi rumannan, Dios ta papia ku kada hende personalmente. Dios su tempu, su su largura di tempu ku e ta duna nos, nos no sa. Nos no por midié, pasobra ta Dios. Pero tin kaminda ku angelnan di Dios ku nos no ta mira, nan ta basha hende abou. Pasobra hende ta biba den desobedensia ku nan no ke tende. Mayoria di esunnan ku ta profetisá di ta yunan di Dios no ke tende, ta sigui dal bai, ai Dios ta manera Dios ta drumí, Dios ta basha hende abou, angelnan dal bo mata. Polonia di kon bo ta papia asini? Pasobra e ta skibí. Ora mi a les'é, mi mes a shòk. So mi por a kere. Mi a bolbe les'é, mi a bolbe shòk. Laga nos ta serio ku Dios i ku Dios su evangelio. Ora mi sigui bai mas dilanti, e ta bisa, E forno a wòrdu hasi shete bia mas kayente. Daniel 3, shete ta bisa, P'esei, asina ku tur e pueblonan a tende e zonido di kachu, fluit, tamborei, arpa, soltero, dudelzak i tur sorto di muzik, tur e pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma a tira nan kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Nan hasié pasobra e preshon ku tin su tras, e menasa ku tin su tras, no ta fásil. Nos ta bay pasa den mesun eksperensianan. Dios yuda kada un di nos. Laga nos un resa pa otro, laga nos unu, kada un di nos ta firme. Pasobra e kos ta yegando riba nos. Nan ta bisa Trump ta loko. Ta loko e ta no. E ta hasiendo e trabou ku e tin ki hasi. Mundu ta bai wòrdu di lòk. I pueblo di Dios ta konsiente. Mayoria di nos no ke duna atenshon na spiritu di profesia mas tampoko. Nos ke bin ku nos propio interpretashonnan dilanti, ku ta sumamente fafelo. Señor a bisa, Bai na e lei i e testimonio. Si no papia konforme di el esei, no tin lus. Pero nos ta sigui. Ora mi bai mas dilanti, e hòmbernan aki, Am sigui bai? Yes, primi awor. Daniel tres ocho, e ta bisa asina aki, P'esei, na e tempu ei, algun hòmber kaldeo a bin dilanti i a akusá e hudiunan. E hòmbernan aki ta amigu di e hudiunan aki, di e tres hóbennan aki. Pero na e momento ku nan dedikashon di e imágen tur hende mester a baha, e tres hòmbernan balente aki no a dobla. Pasobra nan tabata sa ken nan Dios ta, pa eksperensia. Nan dobla, nan a keda para. Anto bo ta ña bo ku hendenan ta vigilá nos pasonan. Yu di Dios bo ta profetisá? Adventista di shete dia bo ta? Berdadero adventista di shete dia? Nan ta vigilá nos, tende? Ora bo a kere ku nan no sa, nan sa bon bon ken bo ta. Anto den momentunan di prueba aki. Nan a bin dilanti, nan a akusá e hudiunan. Anto e ta sigui bisa, Daniel tres, nuebe te diesdos, les'é pa mi. Nan a kontestá Rei Nabukodonosor i a bisa, O rei, biba pa semper! Bo mes, o rei, a saka un dekreto ku tur hende ku tende e zonido di kachu, flùit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, mester tira nan kurpa abou i adorá e imágen di oro. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá den un fòrnu di kandela kayente kayente. Tin algun hudiu ku bo a enkargá ku atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta, Sadrak, Mesak i Abednego. E hòmbernan aki, o rei, no a hasi kaso di bo. Nan no ta sirbi bo diosnan ni ta adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Wow! Nan ta tin posishon klave, trabounan klave. Pero den momento aki, e trabou no ta konta, mi rumannan. E òrdu ku wòrdu duná, e bo tin ki someté na dje. Anto ora nan a bai serka e rei, nan a bisa rei kiko ta pasando. Pero e rei sabi ken e hóbennan aki ta. Ta p'esei nan haña e kargonan sumamente haltu den e provinsia di Babilonia. Pero na e momento di mandato ei, no ta importá ken bo ta, bo tin ki someté. Anto e ta mustra nos, ora nos bai mas dilanti, e ta bisa, Esnan ku tabata ta konsiderá nan mes komo sirbidornan di Daniel i su amigunan awor tabata ta akusando nan di traishon. I esaki tabata ta Sufisiente pa Sadrak, Mesak i Abednego a wòrdu tirá den e fòrnu di kandela, pensando ku di e manera aki lo tabata ta sufisiente pa kibra nan fe. Pero einan e tres hòmbernan aki tabata dispuesto pa muri pa Dios. Pa muri pa Dios. Si nos no wòrdu formá asina aki, nos no ta pasa den loke ku ta bin. Pasobra e krísis ku ta biniendo, e ta bini tantu pa e mundu i pa e pueblo di Dios. E mundu no ta bai skapa, nan mes no sa kiko nan ta trahando pa nan. Pasobra diabel ta furioso, diabel ta mantiene, trata na mantene tur hende engañá. Pero e pueblo di Dios tin e lus. No ta berdad? Anto, e ta mustra, nos ta bai termina, e ta mustra asina aki, ora rei a mira ku su boluntat, skucha bon, Ora rei a mira ku su boluntat a wòrdu risibí, no a wòrdu risibí manera e boluntat di Dios, kiko a pasa kuné? El a yena ku rabia i e ekspreshon di su kara a kambia kontra e hóbennan aki. Kisas su kara tabata lif. Ta hóbennan masha elekuente. Pero na e momento ku nan a bai kontra di e òrdu, e ekspreshon di su kara a kambia. E ta bisa nos. Anto, kiko e ta sigui bisa nos aki? E ta bisa nos, e ekspreshon di su kara a kambia, karakterístika satániko a hasi ku su kara a parse manera un manera e kara di un demoño. Son diabel a kontrolá aki. Anto ora diabel kontrolá aki, e face ta kambia. Anto si e hóbennan aki no tabata tin e eksperensia ku Dios ku nan ta sirbi diariamente, ora nan mira e ekspreshon ei, nan tin chèns di sekumbí. Anto realidatnan ku nos ta bai eksperensiá. I ku tur forsa ku e por a dekretá, el a ordená pa e fòrnu wòrdu hasi shete bia mas kayente ku kustumber, i el a manda pa e hòmbernan mas fuerte kue e hóbennan tira nan den fòrnu. Anto pa su sorpresa, Dor ku nan tabata para firme pa Dios den e situashon aki, ora nan a kue e hóbennan aki pa bai benta nan den e fòk di kandela, e dam di kayente a mata e hendenan ku a kue e hóbennan aki. Pasobra Dios tabata manifestando, mostrando e rei ken ta Dios. Mi rumannan, Dios ta manifestá ora nos para pa Dios. E hóbennan aki dor ku nan a determiná pa para pa Dios, Dios a manifestá. Ke mende e kos ku tin ki sosodé promé, determiná pa para apesar di mi ta para. Ku tur e prediká ku mi ta prediká aki, mi por bira e for esou. Ta p'esei mi ta bisa kada bes mi ta mas ku bosnan. E kos aki Dios tin ke hasié den nos. Anto Dios a manifestá. Dios a kuminsá manifestá. Pa mustra ei, apesar bo a kenta e fòrno, mi ta mustra bo ku e dam dje kayente ta mata bon hendenan, e hóbennan di mi ta pasa stret bin aden, pero nada no ta pasa nan. E tempu ku ta biniendo riba nos, ku ta yegando riba nos, mi rumannan, un kos Dios ke di nos, un entrega total. Iglesia ta pa sirbi Dios, adorá Dios. Un ta pa nos mustra ken ta mas ku otro. E mente aki mester kombertí bira manera e mente di Kristu. Tempu ta bai laga mi. Señor yuda nos. Señor yuda nos pa nos ban biba Cristo. Mi ta ser'é asina aki. E lastu ku mi ta lesa. E rei a kere, el a kere ku tabata tin mester di un poder ekstraordinario pa trata ku e hòmbernan nobel aki. Anto e ta sigui bisa, E tabata ta firme, e tabata tin e firme konvikshon di ku algu insólito lo interponé na nan fabor. Ya, i el a ordená ku e ku su hòmbernan di mas fuerte okupá ku nan. Anto ora el a ordená ku su hòmbernan mas fuerte okupá ku nan, Señor di kuné, Ta mi ta Señor. Ta mi yunan nan ta. Nan ta para pa mi, e echo ku nan ta para pa mi, mi ta mustra bo ken ta mi. Anto Dios ta bai hasi meskos den final di tempu aki. Laga nos un sostené otro den orashon. Laga un resa pa otro. Tin mas kos pa nos pa papia, pero e tempu a bai. Dios bendishoná kada un di nos i Dios yuda kada un di nos. Awe nochi, ban biba kompletamente pa Hesus. Dios bendishoná nos awe nochi. Nos ke gradisí nos ruman Bolonius pa e parti. ku Dios por a us'é pa trese pa kada un di nos awenochi. Mi ta kere nos kada un a sali konsiente ku ta tempu pa nos pega na Hesus. Mi rumannan danki pa rumannan su presensia. Kòrda ku Sabat awor. Iglesia ta habrí i nos ta spera tur nos rumannan huntu den armonia pa asina nos por duna tur honor i gloria na Dios. Mi rumannan, promé ku nos bai p'e último kantika, mi kier a partisipá na tur ruman ku nos ruman Claudio Fernandez a bai sosegá. Pa rumannan ta na altura, di manera ku rumannan por tene e famia aki tambe den orashon, pa asina Bon, nos último kantika ta ban bira kantika 593. Mi rumannan laga nos lanta para. Nos tur cantando. Den tempo awor nos tin mester di un Salvador manera Cristo sea sigur o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel e roca firme ta nos Hesus eso por yuda eso ta fiel o sea sigur sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel den tempo awor bo mester Bijbel den tempo awor no ta por nada o sea sigur o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel e roca firme ta nos Hesus eso por yuda eso ta fiel o sea sigur o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel den tempo awor mi tin un Salvador den tempo awor mi tin un anker mi ta sigur masha sigur mi ta ancra ariba e roca fiel e roca firme ta nos Hesus eso por yuda eso ta fiel o sea sigur o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Nos ta resa. Tata di amor, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Danki, Señor, mi ta duna na bo na es momento aki pa bo presensia huntu ku nos. I danki, Señor, na manera ku bo a abri bo palabra, bo a papia na nos. Abo sabi, Señor, kon bo a yega na kada mente awe nochi, bo sabi kon bo papia. Yuda kada un di nos, Señor, pa nos por hasi un entrega total na Bo. Permití Bo, Señor, pa Bo por forma nos, prepará nos pa Bo Reino, prepará nos pa e tempu ku ta nos dilanti, ku ta biniendo riba nos. Tata Santu, Bo a spièrta, Bo a bisa tur e kosnan aki Bo a permití nan wòrdu skibí. Pa konsientisá nos, Señor, ku e tempu ta serando i kiko ta biniendo, pero Señor, Bo ta ku tur esnan ku por depositá nan konfiansa den Bo. Danki, mi ta yama Bo awe nochi un bia mas. I Tata Santu, a yega e momento ku nos ta bai separá for di otro. Bai ku kada un di nos, laga Bo Spiritu Santu sigui papia ku nos personalmente. Konsagrá nos, Señor, pa asina Tata nos bida por ta kompletamente den Bo mannan. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen.